Yang tidak dapat doa malaikat itu, orang dalam masjid sekarang ini, urang nan galie mambayia utang. Jadi, kalau ado nan sarupo itu, kalua sajolah, ndak dapek ke doa. Bautang amuah, mambayia galie. Pokoknyo indak ado nyo ingin mambayia doh, ado se alasannyo ka urang nan maagiah utang ko. Nah, rasolah diri awak. Tapi kalau ado barencana mambayia, dapek jo. Nah, ado urang ko iyo ndak amuah mambayia doh, Pak. Ado se alasan. Nasi lamak nyo sakato katan, mautang lamak mambayia anggan. Nah, itu ndak didoakan oleh malaikat orang itu. Itu mangko Nabi manyuruh awak manjauhkan diri dari utang. Ado hadisnyo, Ustaz? Ado. Iyyakumud dain. Jauhkanlah dirimu dari utang.